Assalamualaikum, kembali lagi bersama saya di channel Nura Iskandar. Apa kabar teman-teman semua? Selamat sore. Masih seperti biasa ya teman-teman ya. Kita lagi berada di daerah Kota Kebumen. Tuh jalannya ramai banget teman-teman. Kita lagi mencari seseorang yang perlu kita bantu. Sepertinya ada seorang bapak yang jualan rujak teman-teman. Yuk kita beli, samperin yuk teman-teman yuk. Selamat sore Pak. Selamat sore. Bapak jualan rujak ya? Berapa Pak porsinya? Kesana Pak, ke pinggir yuk, jangan di tengah jalan. Nih ada bapak jualan rujak teman-teman. Kita mau beli rujaknya ya. Apa aja Pak rujaknya Pak? Ya, pengkoang timun, jambu nanas. Pengkoang timun, jambu nanas, komplit ya Pak? Tuh komplit teman-teman. 6.000-an apa? Satu porsinya 6.000 segini? Ya, belum komplit. Oh ini belum komplit. Belum ada nanasnya. Belum ada nanasnya. Oh iya boleh Pak dibungkusin ya. Ini berapa ya Bu? Kalau aku mau yang baru boleh nggak? Ya boleh tapi ya lama kan. Oh lama nggak apa-apa. Dengan Bapak siapa ya? Pak Bariono. Pak Baryono. Oh Pak Baryono. Ya. Umurnya berapa Pak? Ini ada 58-an tuh. Oh udah 58 tahunan ya Pak. Kayaknya ini Rumahnya di sini aja Kebumen. Bumen. Bumen mana Pak? Itu Candi Mulyo. Candi Mulyo. Kores Kembaran. Oh Kembaran. Oh iya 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 iya. Bapak jualan rujak ini udah berapa tahun? Lama udah 17 tahun. Udah 17 tahunan ya Pak. Keliling terus Pak? Kelilingnya. Senangnya keliling. Kalau keliling mulai jam berapa pagi? Nggak tentu. Nggak tentu. Kadang kalau ada keramaian ya jam 8 berangkat. Oh jam 8 sampai sore. Sampai jam berapa sore? Sampai jam 5. Ya jam 6. Oh jam 6. Minta 4 ya Pak? Ya, yang 3 ini sama aja. Ya, ini masih bagus nggak? Ya bagus, kalau nggak bagus. Ya udah ini aja. Ini yang satu ini. Jadi Ya. 4 ya. Bapak anaknya berapa? semuanya 6 Bu. Anaknya 6. Udah. Udah pada kerja apa di sini? Ya, kan Sekolah. Udah punya anak. Oh udah punya cucu. Oh cucunya banyak. Cucunya 8. Cucunya 8. Ibunya kerja apa? Ini kerja di pembantu. Oh jadi itu di pembantu di rumah, dari rumah ke rumah. Oh iya, di daerah Kebumen aja apa di luar kota? Kota. Di sini. Terus ibunya pulangnya jam berapa? Pulangnya jam 4. Jam 4. Kadang ya setengah 5, kadang ya nggak pulang. Oh iya. Ya polisi. Ada nanasnya enggak Pak? Ada. Kasih nanas ya. Juragannya polisi. Oh itu majikannya polisi teman-teman. Tuh masnya mau beli. Silakan Mas. Kira raga nunggu. Buat Masnya aja dulu nggak apa-apa, nanti aku yang bayarin Pak. Biarin Mas dibayar sekalian ya. Iya iya.
dalam rangka berbagi, Mas. Tuh pakai nanas seger. Masnya berapa bungkus? Mau berapa? Oh, satu ya. Tuh masnya juga mau beli rujak tuh. Ngomong jadi channel mana? Dari channel Nora Iskandar, Mas. Oh, ada konten apa itu? Berbagi apa ya? Bentar. Dibayarin sekalian aja ya. Oh iya, Ya, makasih Bu ya. ya sama-sama, Mas. Bu. Jangan lupa like dan komen ya. Oke, namanya apa? Nora Iskandar. Nura Iskandar. Oke. Ya, Siap. kasih. Nora Iskandar. Bengkoang, timun, nanas. Rame teman-teman tuh jalannya, baru pada pulang kerja sore. Pendapatan Bapak tiap hari berapa? Kalau ramai ya katanya 100. Oh, kalau rame ya. Kalau ramai Tapi seringnya habis terus apa enggak, Pak? Enggak ya? salakunya. Oh, selakunya. Buat besok lagi ya, Pak? Iya, ini kan udah masih ada yang banyak buat besok. Oh iya iya. Baru bulan ini Sambelnya. Satu lagi lah, Pak, biar 5 ya. oh ya. Ya. Ntar ini yang 2 dipisah bungkusnya. Buat dibagi di rumah. Ya. Sebelum jualan ini Bapak dulu kerjanya apa, Pak? Kerjanya di luar kota. Oh, Roti, jual roti. tapi Oh, di jualan roti keliling juga. Semarang. Oh, di Semarang, merantau ya, Pak? Oh, Oh, jauh ya, merantau. Enggak. Ngontrak. Tapi ibunya nggak ikut. Enggak. Enggak ya di sini ya. Itu teman-teman, bapaknya lagi bungkusin rujak buat aku. Ini belum ada nanasnya apa ya, Pak? Belum ya. Nanti kasih nanas ya, Pak. Iya. Berarti ini nanti Bapak muter lagi pulangnya. Muter lewat SMP 1. Terus ke timur ya, selatan. Rumahnya Kembaran. Pak, Kembaran sana lagi, bukan di Mulyo. Oh, dari Kembaran masih ke sana lagi. Sana lagi. Jauh lagi ya. STM, ada sekolah STM sana lagi. Tuh teman-teman, bapaknya tiap hari 50 menit. 50 menit naik sepeda. Iya, pakai sepeda ini. Jualan rujak udah 17 tahun, naik sepeda keliling terus teman-teman. Tuh. Kalau belanja ini buahnya di Pasar Kebumen, di Pasar Tumenggungan. Iya, pasar itu. Nanti kalau nggak habis masukin kulkas ya, Pak. Oh, belum punya kulkas. Oh, belum punya kulkas. Ya, gini aja sih. Oh, oh gitu. Udah bertahun-tahun ya gitu aja. Pak, asal belum kupas ya nggak apa-apa. Oh, asal belum dikupas nggak apa-apa ya, nggak busuk ya, Pak. Nggak rusak. Iya, ramai banget teman-teman tuh. Baru pada pulang kerja. Itu deh katanya minta dimakan sini satu. Tuh, ambil. Ya, Mas. Jadi, Nih, buat Zayan. Nih, teman setiaku mau makan rujak.
Kurang satu lagi ya Pak? Iya. Deh, nanti ya Bu. Kenapa? Sekarang yang ini nanti sarung bareng-bareng. Iya bareng-bareng aja Pak. Kurang satu lagi teman-teman dibungkus buat dibagiin nanti di rumah. Anaknya Bapak apa ada jualan kayak gini apa enggak? Apa Enggak, kerja? belum Oh belum mau. Jahit. Oh jahit di rumah? Jadi penjahit? Jahit kadang jahit tas. Bikin tas Oh kadang. permak-permak kayak gitu ya? Pak Iya. bikin tas? Bikin tas. Oh bikin. Bikin tas punya tangga-tangga. Oh gitu. Peci ada yang bikin peci. Peci? Baju. Berarti kayak konveksi kayak gitu ya? Jahitannya banyak? Iya, iya. Oh iya. Tempat. Tuh belum jadi. Pulangnya sore terus ya Pak? Oh, nih, Enggak pernah sampai malam? ya kalau udah maghrib ya pulang. Oh iya. Habis maghrib sampai maghrib lah ya sorenya ya. Di sini maghrib sampai rumah. Enggak pernah mangkal di alun-alun Pak? Ini kayaknya buat malaman ya jadi. Oh ibuahnya. Dingin sih. Oh Kalau- gitu. Hawa dingin ya anget-anget. Oh, Kopi. gitu. Iya, iya. Jahe. Kayak wedang ronde gitu ya Pak? Bajigur. Keluar malam nih kalau tahun baru kadang. Oh kalau tahun baruan aja bapaknya jualan malam. Di alun-alun? Orangnya banyak sekali. nih. Di alun-alun? Iya sampai nggak bisa masuk saya juga kalau ke sini. Jalan kaki deh. Iya. Sampai jam 2, jam 3 di alun-alun. Oh iya. Ya malam. Sampai rumah jam 3, kadang jam 3. Itu udah jadi teman-teman tinggal bungkus. Oh mangganya masih ngupas bapaknya. Sebungkus jadi 2. Ini ke sini, ini ke sana. Banyak banget ya Pak, 6.000. Banyak. Enggak banyak ya. Ini nggak ada orang lewat mau rujak ini. Bungkus. 1. Itu lagi. Sebungkus lagi. Oke. Udah ya Pak? Oh ya udah itu. Udah. Ini udah ada ya Bu. Pak, ini ada sedikit rezeki buat Bapak, tolong diterima, nggak usah kembali. Oh, kok nggak usah kembali? Nggak usah, kembalinya buat Bapak ya, buat beli buah-buahnya itu Pak. Iya, iya, iya. Terima kasih banyak. Ya, sekali. semoga Bapak panjang umur, Amin, ya. sehat terus, Amin. biar semangat terus jualannya ya Pak. Amin ya Bu. Jualannya laris terus berkah ya Pak ya. Amin, amin Bu. Makasih waktunya ya Pak. Bu mau ini buah? Apa? Mau tambah buah? Nggak usah, Nggak usah bayar mau. nggak usah, Ya. biarin buat Bapak aja. Udah banyak itu Pak. Makasih ya Pak. Makasih.
Oke, kembali. Ya, makasih waktunya. Bawa deh itu, Dek. Yuk, jadi bagian dari kebaikan. Jangan lupa like dan komen di channel Nora Iskandar. Bisa nggak bisa ya? Oke, makasih ya, Pak.